Bon, bonjour à tous. Aujourd'hui, on va commencer par l'amortissement تاع les immobilisations. راح نبدا لكم من ال début هكذا باه يكون كاين enchaînement. Bon, عندنا 4 exercices بعثت لكم ال prof chargé de cours وبعثت لكم aussi corrigé type. Donc, احنا نديرو l'exercice numéro 1, l'exercice numéro 2 et 4. 3 ما نديروش parce que يشبه ل 2. Bon, نبداو ب l'exercice numéro 1. مش راح نقراه لكم باه ما نضيعش الوقت. راهو عندكم l'exercice. Donc نشوفوا واش demandاونا فيه. Travail demandé: calculer le coût d'acquisition de la machine et présenter son tableau d'amortissement, sachant que la durée d'utilité est de 5 ans et la société applique l'amortissement dégressif avec un coefficient égal à 2. بعد de enregistrer les écritures comptables correspondantes. On va commencer donc par le coût d'acquisition. Le coût d'acquisition, c'est le prix d'achat اللي هو هنا 280 كاينه في l'exercice plus les frais de transport qui nous donnent 284 000. Les frais, les autres frais اللي عطاونا وهادو شفتوهم في ال cours هما ما يدخلوش في ال prix d'achat ولا في le coût d'acquisition تاع la machine. C'est les frais de les recherches, frais généraux, frais de formation, coût de gardiennage, هادو sont des charges ما يدخلوش في le coût. Donc هنايا on va calculer la base amortissable qui est égale au VNC. هي c'est le VNC moins le VR. Le VR في l'exercice ما عطاوهالناش، عطاونا 0. Donc 280 000 moins 0 est égal à 280 000. هذه la base amortissable. درنا le coût d'acquisition, on va passer au tableau d'amortissement. Le tableau d'amortissement, عندنا قلنا la durée de vie, c'est 5 ans. Donc on va commencer de 2012 حتى 2016. Le taux linéaire de chaque année distingue. عندنا وشنو le taux linéaire? C'est 1 sur 5, 5 ans, donc c'est 20%. من بعد l'année اللي موراها, c'est le reste, c'est 1 sur 4. L'année اللي موراها, le reste, c'est 1 sur 2. Donc c'est qui nous donne هادوك هادوما. Le taux linéaire avec pondération هو c'est 40% كاع. Parce que les 1 sur 5 تاع كل عام، 1 sur 5, c'est 20% fois 2, c'est 40%. نجيو نشوفو le taux dégressif à appliquer. هنايا toujours نcomparيو ما بين le taux dégressif هو ها هي هذا هو le taux dégressif ها 40%, parce que علاه l'amortissement تاع dégressif هي est égal, le taux d'amortissement dégressif est égal au taux d'amortissement linéaire اللي هو 1 sur 5 fois coefficient اللي مدوه هنا في l'exercice اللي هو 2. Mais toujours نجيو هذا dégressif وهذا c'est linéaire، نcomparيو بيناتهم. كي يقولوا لكم اخدموا بال dégressif نجيو هنا كي نلقاو dégressif اكثر من linéaire نخدموا بال dégressif. Donc نهزو 40%، هنا نهزو 40%، هنا كيف كيف نهزو le taux 40%. هنا on va pas prendre 40%. علاه؟ لانه ال taux dégressif راهو قل من ال taux linéaire, donc نخدمو بال taux linéaire. C'est pour ça هزينا هنا 50%. ها هي le taux dégressif à appliquer هنا c'est 50%. هنا كيف كيف وين يكون taux linéaire اكثر من dégressif نهزو ال dégressif، نهزو linéaire. هنا كيف كيف عندنا 100%, donc هزينا 100. نجيو la base amortissable. Bon, ال VNC I initial, c'est 280 000. La base amortissable نبداو نحسبوها. عندنا الاولى c'est 280 000. L'annuité, c'est quoi? C'est واضحين هنا, c'est 5 fois 3. هنا c'est la base amortissable fois le taux, تسمى 280 fois 40% qui nous donne 112 000. L'ensemble, la somme تاع les annuités, c'est 112 000. VNC calculé, c'est 280 moins 112 qui nous donne 168. وهنا détail عطيتكم détail تاع chaque حاجة منين حسبتها. Voilà, هذه هي. ال VNC final, c'est كيف كيف 168. ومن بعد donc نجيو l'année اللي موراها هي هادي تولي هنا 168. On va commencer donc هنا par 168. نعاودو كيف كيف نضربوها في 40% تمدلنا 67 200. La somme هنايا c'est 112 هادي plus 67 qui nous donne 179 200. ومن بعد la VNC calculée, c'est toujours هادي moins هادي, c'est 4 moins 7 تعطينا 100. 800. نجيو حتى l'année هنايا اللي تروماركيو la différence في les deux dernières années. واش نحكموا la base amortissable هنا 60 480، ما نضربوهاش كيما من قبل في 40%، non، نضربوها في 50% qui nous donne 30 240. هذه هي. نخلصوا حتى نوصلوا ال tableau d'amortissement zéro. On va pas refaire هاد le tableau, l'essentiel شرحت لكم le principe, c'est que وين l'amortissement dégressif يكون قل من l'amortissement linéaire, donc linéaire يكون كثر عليه، on prend le taux تاع linéaire ونابليكيو تاع linéaire. هذه هي هنا. Donc passons aux écritures comptables. Les écritures comptables، واش صرا؟ قال لك هنايا on a acheté، شرينا، non, c'est pas celle-là mais celle-là, voilà. نشريو la machine, c'est 215 TVA 404, c'est toujours 280. نهزو l'achat تاعنا 280، نديرو لها la TVA. هنا la TVA هي راها 19%، mais ال prof ابليكات لكم TVA ب 17%، هاي حطيتها لكم déjà هنا. Donc fois 17% تعطينا هاد ال montant كي هنا fournisseur des immobilisations. Très bien. من بعد من وراها وزاد دارت لكم، دارت هنا c'est voilà 4000، عندنا ال 4000 تاع les frais de transport، دارتها في 215 مع 680 اللي هي TVA من عند ال fournisseur اللي هو 401. هنا juste تقدروا تجمليوها في la même écriture، هي برك سيباراتها على deux écritures باه تبين لكم باللي c'est l'immobilisation نخلصوها fournisseur des immobilisations 404 وهنا من عند ال 401 tout simplement. Sinon تقدروا تجمليوهم في ال même écriture. Bon, la facture هادي، من بعد جينا facture وحده خلاف اللي هي يعطيونا par exemple les frais de recherche. عطاونا في l'exercice، قالوا لنا ها هي 24 000 dépenses de recherche suivant la facture numéro. Donc هنا 24 قلنا ما يدخلوش في le coût d'acquisition، donc نحطوهم في نحطوهم comme charge، donc نحطوهم في la classe 6 اللي هي la charge, c'est 617 مع TVA 401, c'est 24 000 TVA عليها qui nous donne 28 080. Voilà. ومن بعد كيف كيف زادوا عطاونا من وراها c'est les frais généraux et administratifs اللي هما 800. كيف كيف جينا حطيناهم هنا، ها هي 618 TVA 401. عطاونا تاني les autres charges اللي هما charges du personnel. ها قالوا لنا هنا 1100 frais de formation du personnel، هذه c'est une charge حطيناها في 621 4456 TVA من عند 401. Donc ونكملوا هنا. L'intérêt, c'est que عفسه ما تدخلش في un frais اللي ما يدخلش le coût d'acquisition نكونسيديريوه comme charge. La charge, c'est la classe 6. Après هذيك 617 ولا 618 ولا عندكم ال SCF تشوفوا فيها. Après نجيو نديرو les écritures تاع au 31 12، نديرو la dotation تاع l'amortissement, c'est 681 مع 281. هاي كيما نعرفها، c'est 681 مع débit في الكريدي 281، هذه نعرفوها normal، هي c'est 112. هذه 112 c'est انا لقيناها في tableau d'amortissement, c'est la première annuité تاع l'année الاولى. ها هي في 2012، ها هي l'année 2012. نجيو هنا، ها هي نلقاو l'amortissement تاعها c'est 112 000. Donc l'enregistrement comptable, voilà، ها هي 112 حطيناها هنا، ها هي 112 معنا 681 مع 281. Voilà. و 31 ديسمبر 2013، حين نكملو حتى نوصلو 2016 نبقاو نعاودو نحطو في l'amortissement. ها هي كيف كيف 2014، كيف كيف 2015. كون جات linéaire يبقى نفس l'amortissement، تقولوا باللي تحطوا هنايا، تقولوا du 31 ديسمبر 2013 ولا 2012 au 31 ديسمبر 2016 وتحطوا، تقدروا ديروا une seule écriture comptable. Mais كي يعود dégressif يتبدل كل عام amortissement ماشي كيف كيف، donc نسجلو تاع كاع les années. وهكذا نكونوا كملنا l'exercice numéro 1. Passons maintenant à l'exercice numéro 2. L'exercice numéro 2, par contre, لازمني نقرا فيه شويه, sinon vous allez pas comprendre. Donc, هنا la remarque اللي ندير لكم, c'est que l'exercice بدا من le 16/4/2011. Donc, من le 16/4 ما نبداوش نحسبوا من ال premier, sinon عندنا un crédit هنايا درناه. Le crédit قال لك il dure une année, donc من le 16 2011 4 2011 حتى le 16 4 2012. Donc هنا la société Sonaric a lancé une commande pour l'acquisition d'un autobus spécifique pour un prix de 187 000 hors taxe. Vu sa spécificité, نقولوا هنايا son acquisition exige une période de préparation de plus d'une année. Donc هنا l'immobilisation هذه اللي عندنا راها une immobilisation en cours de préparation. Donc وين ولينا؟ Voilà. بعد نقولوا lequel Sonaric va solliciter un prêt bancaire de 50 000 pour une durée d'une année. Donc مادامنا بدينا نخدموا في le 16/4 كيما قلت لكم 2012, donc هذه 50 000 تروح معانا حتى le 16/4 2012 et supportera plutôt un intérêt annuel simple de 6%. Ce montant de prêt va être versé comme avance au fournisseur. Une avance اللي مدوها fournisseur par l'ordre de versement numéro. Voilà. Ce autobus va être utilisé comme navette pour le transport de son personnel à l'intérieur de l'usine. Et ça à partir du 14/4/2012. Et compte l'utiliser pour une période de 5 ans. Donc la période d'utilisation, c'est 5 ans. وعندنا la valeur résiduelle, c'est à 12 000 dinars. À chaque date de clôture, il y a bien sûr la fin d'année, la société apprécie qu'il existe des indices externes montrant que l'autobus a pu perdre de la valeur. Donc, هنايا عطاونا la perte de la valeur وكما رانا نشوفوا عطاونا la reprise. Chaque année عطاونا soit perte de valeur, soit ما كان والو, soit تكون كاينه une reprise. Donc يا perte يا reprise يا ما كان والو. نروحو نشوفو نكملوا الساعه l'exercice plutôt. قال لك à la date de la fin de la durée d'utilité 31/12/2016, Sonaric a vendu ce autobus à 15 000. Donc la valeur résiduelle تاعو, c'est 12 000. Par contre, هي باعتو ب 15 000 net de frais de vente. نشوفوا دركا le corrigé type. Le corrigé type راهو عندكم. On va commencer هنايا. On va commencer par toujours la valeur تاع l'acquisition parce que قالت لكم présenter le tableau d'amortissement dégressif, coefficient عطاتكم c'est 2%. Après, la deuxième question, c'est enregistrer les écritures comptables correspondantes. نبداو ب la valeur d'acquisition. La valeur d'acquisition, le VNC ici, c'est 190. شكون اللي يقول لي pourquoi c'est 190? Bon, حنايا قلنا sachant que on a acheté ب 187. Donc حنا 187 000 واش زدنا لها؟ زدنا لها 3000 باه لقينا 190. 3000 هذه منين جبناها؟ عندنا كي نديرو un emprunt نسلفو. L'emprunt هو تاني عنده l'annuité, عنده كيف كيف عنده la période اللي رانا راح نرجعوها فيه et tout. نديرو له donc le tableau تاعو. حنا jumelيناهم درناها في le même tableau d'amortissement, حطينا l'emprunt parce que هنا l'emprunt sollicitيناه علاه؟ باه نشريو, plutôt باه نخدمو هاد la machine ولا le truc, l'autobus هذا. Donc c'est l'emprunt. شحال درنا؟ درنا 50 000, voilà, 50 000 que multiplié par le taux d'intérêt اللي هو 6%, 0,06 fois 50 000 nous donne 3 000 exactement. Donc 187 plus 3 000 est égal à 190. La valeur résiduelle, c'est 12 000. Donc la base amortissable, c'est la différence qui nous donne 178 000. نجيو le tableau d'amortissement, la même كيما نقولوا حنا la même chose كيما درنا في l'exercice اللي قبلو numéro 1, c'est les années من 2012 حتى ل 2016. Voilà, quoi en plus? هذا ما كان. نجيو هنايا كيف كيف l'amortissement, نفس le principe. هنا شكون هزو؟ C'est 40 ولا كي نوصلو هنا. Linéaire ها هي linéaire يكون اكثر منه, donc on prend كيف كيف 50% et هنا on prend 100%. La différence اللي نديرو زياده في هاد le tableau, c'est que remarquez هنا حطينا VNC calculée, دخلنا la perte de valeur باه درنا le tableau d'amortissement, juste باه نشوفو la différence, sinon c'est pas forcément نديروها. جينا هنا, c'est la base amortissable, c'est 178, voilà, نقصنا 12 000. جينا l'annuité, c'est هادي fois 40%, la somme, c'est 71 200. من بعد جينا VNC calculée, la VNC هنايا اللي كالكوليناها, bien sûr, c'est la différence. Après نجيو هنايا 9000, رحنا la perte, عطاونا un tableau فيه perte. Voilà, la première année, c'est 9000, donc هنايا حطيناها هي 9000. Donc مادامها راها perte, واش درنا؟ 118800 اللي هي la VNC اللي حسبناها normale, كي نقصوا لها 900, c'est une perte, donc نقصوها تولي 117. La deuxième année كانت عندنا une reprise, ها هي في 2013 تاع 200, donc هنايا la VNC calculée اللي هي 75 540 نراجوتيو لها 200 qui nous donne 75 740. Voilà. La même chose les années اللي بقاو هنا zéro, ما زدنا والو, on maintient le même montant. هنا كانت عندنا reprise تاع 80, زدناها, voilà, ولاتنا 31. هذا هو le tableau d'amortissement. نجيو les écritures comptables. Bon, les écritures comptables, عندنا شرينا, نبداو الحاجه الاولى par étape. قال لك هنايا le 16, هنا plutôt في le 16 كان يهضرنا غير على جال le 16 4 2011, مازال ما بدينا والو. هنا هضرنا غير على 50 000 اللي درناها comme crédit. Donc هنا نجيو ل 512 مع 164 اللي هي crédit, les emprunts auprès des établissements, 50 000 في ال débit منا في 512, parce que درنا un emprunt, donc automatiquement la banque تاعنا تطلع منا بدي تجي débiteur, تجي في ال débit ولا تجي في ال crédit. Après درنا هذاك l'emprunt, درنا spécialement باه فورسي باه مديناه فيرسيناه لل fournisseur. ها قلنا avance, peut-être va être versé comme avance au fournisseur. Donc هنا جينا ال fournisseur débiteur avance, درنا 409 مع 512, donc دخلنا l'emprunt من عاودنا خرجناه منا باه مديناه ال fournisseur تاع les immobilisations, plutôt تاع fournisseur débit avance. Voilà, خرج منا, donc خلصنا l'année 2011. هذا واش صرا فيها؟ سلفنا دراهم juste باه نديروهم avance لل fournisseur. Donc في l'année 2000, وين هي؟ Plutôt مازالت في l'année في 31 12 2011. واش لازمنا نونريجستريو في هاد la première année؟ La première année هنا رانا خدمنا من le 16 4, من le 16 4 حتى le 31. Donc شحال عندنا؟ عندنا 8 mois, من افريل حتى ل décembre, c'est 8 mois. نجيو عندنا هذيك 50 000 حنا, parce que باه نحسبوا le remboursement تاع l'emprunt تاعنا, le taux d'intérêt, c'est 6% l'année. بصح حنا يا اخي نديرو la séparation des exercices, donc في 2011 نحسبوا شحال normalement نرومبورسيو من l'emprunt تاعنا. حنا شحال نديرو la séparation des exercices, donc في l'année 2011 نحسبوا 8 mois من افريل حتى ل décembre, qui nous donne 33 333,33. هذه 33 000 منين جبناها؟ Facilement, c'est la règle de 3. عندنا c'est 50 000 فيها 12 mois, 8 mois شحال؟ Donc 50 000 ضربوها في 8 mois, قسموها على 12, تلقاو c'est 33, تلقاوها 33 333,33. من بعد هذه c'est كيف كيف immobilisation, نونريجستريو l'enregistrement comptable هكذا, c'est 164, c'est هي حين نرومبورسيو normalement في هذا العام. عندنا هاي واش نرومبورسيو, la partie اللي normalement نرومبورسيوها. عندنا l'immobilisation en cours, شحال نكونو déjà l'immobilisation؟ واش نحطو فيه؟ نحطو فيه 2000. منين جابت هذا 2000؟ 2000, c'est 3000. واش معناتها 3000؟ C'est l'intérêt اللي حسبناه, 50 000 fois 6%, عطاونا 3000, mais هذيك 3000, c'est pour une année. Mais pour 8 mois, ها هو le calcul. تسمى 3000, c'est pour une année, donc في ال 8 mois شحال يكون normalement l'intérêt؟ C'est 2000. Donc في 8 mois نحطوه في l'immobilisation en cours. Donc من بعد نجيو 512 نديرو la somme تاعهم نحطو, c'est 35000. ايه من بعد عندنا نصولديو 50000، نصولديو هذا 50000 هذا، plutôt نصولديو ال 409 مع 238 اللي هي immobilisation en cours ب la totalité. هذه واش صرا في le 31/12/2011. Passons maintenant, l'année suivante, c'est 16/4/2012. شوفوا l'exercice يبان لكم compliqué, mais une fois تبداو تخدموا فيه بستيلو وكلشي يولي يبان mais vraiment ساهل، ماشي عفسه. يروحوا معاه étape par étape. Donc في 2012 واش صرا عندنا؟ C'est هنا on va assumer le reste, donc on va كيف كيف débiter, parce que هنا كانت في الكريدي ب 50000. في 2011 جوزنا الكريدي اللي جوزنا ال débit تاعها اللي هي 33 تاع 8 mois. Donc في 2012 نجوزو واش بقى، نجوزو تاع 4 mois اللي بقاو، نجوزو من ديسمبر 2011 حتى لافريل 2012 اللي هي 33000, plutôt 50000 moins 33000، واش بقات؟ تبقى 16000. تحبوا ديروا هذه la différence ما بين 50 و 33000، sinon تحبوا ديروا 50000 fois 4، 50000 ديروا قاعده ثلاثيه، 50000 تقابلها 12 mois ومن بعد ديروا 4 mois شحال تقابلها. Donc 50 في 4 sur 12 نطيحوا في 16 666,67. هذه هي مع ال 1000. علاه؟ Parce que déjà 2000 هنا, c'est 3000 moins 2000 اللي راحوا لنا هنايا في ال 8 mois، بقات لنا 1000, c'est pour les 4 mois اللي بقاو. Voilà، هاي l'écriture comptable اللي نجيو نباسيوها هنا. هذا واش صرا، هذه كامل c'est تخلوطه تاع الكريدي اللي درناه. هنا نجيو l'acquisition normale. L'acquisition هنا c'est 187. واش درنا؟ L'acquisition تاع le 200, plutôt l'immobilisation, c'est 21 اللي هي 218. حسبنا له TVA دارت هنا 17%. من بعد عندنا ال fournisseur des immobilisations plus les 50000, parce que علاه؟ هنا باه درنا هذا عندنا 50000 déjà prêt, donc هنا prêt يبقى هذا c'est les في 404, c'est ال fournisseur تاع les immobilisations. هنا باينه 187 نحسبوا لها TVA. هنا c'est automatiquement, c'est هنا automatiquement, هنا plutôt automatiquement c'est 50000 هي اللي نحطوها في 238. ومن بعد نجوزو هنايا c'est هادي la somme تاع هادي moins هادي, c'est 168. Logiquement عندنا 3000 هنايا، 3000 هنايا c'est وين راهي محطوطه؟ Voilà, c'est l'intérêt هنا annuel. L'intérêt هذاك annuellement, c'est 218 مع 232. هنا واش معناتها؟ راها كان en cours de réalisation و c'est bon ترياليزا وخلص، donc نصولديو هذاك 232, parce que كان في ال débit، هاو هنا كان في ال débit ب 100 والفوق كان ب 200, donc نصولديو la totalité ب l'immobilisation، نصولديو 3000 ب 3000. نجيو au 31/12/2012، واش نديرو؟ نديرو l'amortissement اللي هو 681 مع 281، نديروها وحدها ونديرو هنايا la perte، نحطو l'amortissement اللي هي حسبناها l'annuité. هنا نسجلو la perte. La perte تسجل ب la même façon في 681 هنا برك في la classe 20، في la classe 2, mais هنايا في ال 9، هنا في 8، هنا في 9, c'est 29. Donc هنايا ها هي 9000 اللي صارت في la première année. نجيو هنا نديرو لها l'enregistrement comptable. Voilà، ها هي هذه في 31 12. كيف كيف 31 12 2013 نبقاو كيف كيف كل مره نسجلوا l'amortissement plus. هنا ما كانش عندنا une perte، كانت عندنا une reprise. La reprise, c'est 291 مع 781، هكا تسجل la reprise, c'est 2000. في le 31 12 2014, il y avait rien, il y avait ni reprise ni، ها هي في 2014, ni reprise ni perte. Donc كي نجيو هنايا واش درنا في 2014؟ C'est سجلنا غير la dotation. Dotation تاع l'amortissement هنايا، dotation amortissement مع 281. 2015، وجينا في 2015 كيف كيف. 2015 صرا عندنا هنايا une dotation، نسجلوا la dotation aux amortissements plus la reprise تاع 80. كانت عندنا une reprise، ها هي c'est في 2015 80، ها هي 80 reprise. Donc نجيو نسجلوها هنايا، ها هي 291 مع 781 ب 80. نروحو le 31 12 2016، c'est toujours 680، ما صرا والو عندنا. ها هي في 2016 ni perte ni plutôt ni reprise. Donc نجيو هنا c'est 681 مع 281، سجلنا 19202 comme amortissement. نروحو 30 في الاخر خلاص. دركا قلنا بلي la machine بعناها ب 15000. La machine كي نبيعوها كيفاه؟ ولا le truc كي نبيعوه نصولديوه. واش ها هي 218، كانت en cours de réalisation في 232 ومن بعد ترياليزات، donc راها في 218. نصولديو toujours 218، هذا كي نبيعو نصولديوه ب l'amortissement، d'accord؟ نصولديوه ب l'amortissement، وكي تعود عندنا une perte de valeur نحطوها منا، كي تعود عندنا une reprise نحطوها منا، parce que ماشي toujours نبيعوه، soit نبيعوه كيما شريناه كيما بعناه، نصولديوه غير ب l'amortissement، نديرو 218 نصولديو ب l'amortissement، نسجلو la vente. Mais généralement toujours تكون soit كاينه une perte، soit كاينه une reprise. Donc وجدنا هنا صولديناه، c'est 218، ها هو c'est 190000، نصولديوه ب l'amortissement اللي هو 100 à la fin d'exercice اللي هو لقيناه 177380، ونصولديوه ب la perte اللي صراتنا. La perte منين جبنا هذه la perte؟ La perte c'est toujours 900. Voilà وين la perte؟ ها هي la perte، c'est voilà، عندنا une perte هنايا تاع 900 وعندنا la reprise تاع 200، عندنا تاع 80. Donc 900 moins 200 moins 80، parce que reprise ماهيش perte. Donc هنا 900 moins 200, c'est qui nous donne 700. 700 moins 80, c'est 620. Donc هنايا عندنا une perte réelle تاع 620، d'accord؟ La cession هنايا c'est créance sur cession 462، فيها 15000، parce que علاه؟ قلنا بلي بعناها ب 15000. ال matériel نصولديوه بال prix تاعو، c'est 190000. عندنا هنايا في 752 واش نحطو؟ نحطو 3000، c'est la différence ما بين واش استيمينا نبيعوه ليا la valeur résiduelle 12000. La valeur résiduelle à la fin تاع la durée d'utilité قلنا بلي راها 12000، mais réellement بعناه ب 15000. Donc هنايا entre 15000 moins 12000 درنا نلقاو 3000، نسجلوها هنا. Voilà هاي. Donc هكذا نكونوا خلصنا l'exercice. هنا l'exercice واش زدنا فيه؟ C'est que les pertes، ال perte toujours كيفاه نسجلوها comptablement، شفتوها. و voilà، وشفتو le tableau d'amortissement، juste زدنا له une case فيها perte. شفنا هنا تاني كيف كيف l'intérêt كيفاه نسجلوه، كيفاه نصولديوه، كيفاه. Tout simplement l'exercice il est facile، juste عاودوه. Passons maintenant à l'exercice numéro 4. L'exercice numéro 4 هنا l'intérêt تاعو c'est l'amortissement par composant. تسمى chaque composant نديروا لها l'amortissement تاعها وحدها. قال لك بلي le 16 11 2012 la société Air Algérie acquit chez le fournisseur Boeing عندك un avion pour un prix de 1 750 en acheté et qui va être mis en service à partir du 1er janvier 2013. Ce avion, voilà, وين عندنا؟ قال لك l'avion هادي وين contient principalement des réacteurs qui représentent 72% من le prix d'acquisition. Donc c'est هذا نضربوه في 72% نلقاو le prix تاعها، et qui doivent être changés d'une façon régulière tous les 3 ans، chaque 3 ans نبدلوها. Donc la durée d'utilité تاعها c'est 3 ans. قال لك une carcasse d'une durée d'utilité de 6 ans. Donc, هادي 3 ans, هادي 6 ans. Le 1er janvier 2016, le prix d'achat de nouveaux réacteurs est de. علاه شرينا واحد جديد؟ Parce que من 2013 2016 déjà جازو 3 ans، donc هذا اللي شريناه الاول c'est bon. اهتلك تماما، c'est bon، amortissيناه. Donc نجيو هنا، شرينا الجديد، ها le prix تاعو. ومن بعد في 2018، soit une année avant l'amortissement. هادي تولهوا منها كي يقول لك une année avant l'amortissement. لكان le matériel تاعنا l'amortissement تاعو، la durée d'utilité، c'est 5 ans، كي نديرو tableau d'amortissement ما نديروش ب 5، نديروه ب 4 ans. علاه؟ Parce que une année نحبسو، la dernière année ما نشوفوهاش، parce que علاه؟ رانا بعناه. ها هي une année avant l'amortissement total، Air Algérie a vendu cet avion. Donc مادامنا بعناها، مستحيل ما نحسبوش تاع 5. À 250 000 et a supporté 4 000 dinars comme frais de transport كيما نقولوا vers le lieu de vente et 15 000 dinars comme honoraire de commissaire priseur. Le travail demandé, c'est présenter les tableaux d'amortissement linéaire, enregistrer les écritures comptables correspondantes. نجيو هنايا. La solution, c'est l'avion فيها le réacteur, le premier réacteur, c'est la durée تاعو 3 ans. هذا ضربناه في 72%، خرجنا هذا. هذا نقسموه sur 3 parce que la durée d'utilité c'est 3، نلقاو le taux linéaire، نخرجوا l'annuité اللي هي 420 000. ال carcasse، نجيو ال carcasse، عندنا فيها 480، le prix تاعها bien sûr. كيفاش جبدناه؟ هو هذا moins هذا، نلقاوها، نديرو لها l'annuité تاعها. ال réacteur numéro 2 كيف كيف، عطاونا le prix تاعو، نحسبوا له l'amortissement تاعو. نجيو le tableau d'amortissement، درناهم، نديرو كل واحد وحده par composant. نجيو هذا، la durée تاعو c'est 3 ans، réacteur الاول، ها هي، نحسبوا le taux، نحسبوا في الاخر نلقاو VNC final zéro. كيف كيف réacteur deuxième، نديرو له même chose. ونجيو هنا ال carcasse فيها 6 ans، voilà، ها هي la dernière année. Remarquيو هنا بلي هنا كملنا parce que 3 ans الاولين، هنا خلينا، ها هي la dernière année 2018، ما حسبناهاش l'amortissement parce que بعنا. هنا كيف كيف، normalement l'amortissement تاعو الاخر في صيف 2018، هنا نهتلكوهم تماما، normalement هنا خلصوا zéro، donc ما كملناهاش. وهنا l'objectif، c'est que باه نعرفوا est-ce que le prix de vente اللي بعنا به مليح ولا لا لا. Parce que علاه؟ هنا le prix de vente، باه تعرفوا est-ce que دارت la société perte de valeur ولا reprise، c'est la différence. هنا شحال بقى لنا؟ بقات لنا 81 000 منه، وهنا بقات لنا 492. Donc le prix اللي نبيعو بيه باه نديرو une reprise لازم يكون plus على la somme تاع 492 plus هذا، باه نقدروا نديرو une reprise، sinon رانا بعنا بالخساره. هذه هي. نبداو les écritures، نروحو les écritures comptables. Les écritures comptables sont vraiment simples. On va commencer par l'acquisition, c'est 215 toujours، هنا 1 ou 2 على جال carcasse و réacteur. Voilà, ال TVA من عند 404، هذه في 2012. في 2013 كيف كيف، نديرو l'amortissement، plutôt في la fin، plutôt 31 12 2013، نديرو لها l'amortissement تاعها ونحطو l'amortissement تاع les deux، ال réacteur وال carcasse. Voilà، ها هو l'amortissement. في 31 2014 كيف كيف، نسجلو غير l'amortissement. في 31 12 2015 نكونو déjà، voilà، نكونو نديرو l'amortissement plus le premier réacteur نبيعوه. Parce que علاه؟ من 2000، ملي شريناه 2012 2015، donc 3 ans هذا، donc plutôt راهو ماشي نبيعوه، plutôt راهو اهتلك تماما. Donc هنا نصولديوه، كي يعود la VNC zéro نصولديوه، c'est 215، نصولديوها مع 281. Voilà، c'est ب la totalité. شغل واش معناتها هنايا la totalité؟ نجوزو l'amortissement تاعو شغل total. هنا كنا نجوزو بال partie، اللي هي نجوزو بال total. هنا في 2016 عاودنا شرينا واحد جديد، donc نعاودو ندخلوه، ندخلو هذا ال réacteur اللي شريناه ب la somme تاعو plus TVA من عند 404. 31 12 2016 كيف كيف، نسجلو l'amortissement. هاد l'amortissement toujours، هادي هنايا، هذا نجيبوه من les tableaux d'amortissement، اللي هي par exemple نجيو نشوفو tableau d'amortissement شحال هنايا عندنا، c'est 80، هاي 492 في 31 12 2016. في 31 12 2016 c'est، voilà، 400، voilà، 492، voilà. في في 2016، ها هي 492 في 2016، plus نهزو هذا في 2016 اللي هي ها هي 2016 qui nous donne 81، qui nous donne 81، donc 92، voilà، qui nous donne هنا 81. نجيو نحطوها هنا. Donc هادو les écritures، هادو les montants نهزوهم les tableaux d'amortissement tout simplement. في 31 12 2017، في 31 12 كيف كيف نزيدو نهزو l'amortissement تاع les deux réacteurs الاول، plutôt réacteur الاول، c'est bon، réacteur deuxième مع ال carcasse. من بعد في le 31 جونفي 2018 واش درنا؟ نبيعو. Toujours كي نبيعو نصولديو la machine اللي عندنا و les trucs، نصولديوها. وين نصولديوها؟ هاي، كي نصولديوها نحطوها في ال crédit ب la somme تاعها. ها هي la somme تاعها اللي شريناها بها هذيك réacteur deuxième، ونصولديو ال carcasse. Donc هادو les deux باش نصولديوهم ب l'amortissement قلنا، ومن بعد نديرو نسجلو la vente، ونديرو plutôt ونشوفو la perte، est-ce que كاينه perte ولا لا لا، ولا كاينه reprise. هنايا l'amortissement، هنا l'amortissement، هنا ما نديروش l'amortissement. Normalement نحطو l'amortissement total، mais حنا ما نحطوش l'amortissement total parce que علاه؟ درنا avant une année. منين نجيبوها 980 984؟ ها هي في le tableau هنايا، voilà. Donc هنا on est à 984، هنا مازال ما وصلناش لل zéro. Donc هنا ما نهزوش l'amortissement، نهزو غير هادي، ها هي ف l'année. Donc نهزو غير ف l'année 2017 parce que حنا في ال début تاع 2018 دبعنا. Donc نصولديو غير ب l'amortissement هذا plus l'amortissement هذا plus 408، ها هي، voilà، plus 408، ونحطوهم هنا. هذا c'est le prix d'acquisition تاعهم. هنا l'amortissement تاعهم la fin تاع 2017 قبل ما نبيعو le truc. هنا 200، هنا منين جبنا؟ Voilà، منين جبنا هنايا؟ C'est la créance sur cession. La créance sur cession، c'est 231. منين جبنا هذه 231؟ حنا بعنا ب 250 000، هي réellement بعنا ب 250 000. ها قالها لنا في l'exercice، voilà، ها هي 250 000 moins 4000 moins 15 000، نطيحو في 200، soit 231 000. هاني درتها لكم هنا، 250 moins 15 000 moins 4000. هذه منين جبناها؟ وهنا est-ce que درنا reprise ولا درنا perte؟ هنا رانا درنا perte. علاه؟ قلت لكم كي نجيو نبيعو toujours نكومباريو كي نبيعو قبل ما نكملو l'amortissement تاعنا. بعنا avant la dernière année d'utilité، نهزو la somme تاع l'amortissement، نهزو le prix اللي بعنا به de vente moins la somme تاع l'amortissement ونشوفو. Donc هنايا le prix de vente هو قلنا هنايا اللي بعنا به c'est 250 000 plus on assume هذيك la charge، نزيدو لها 15 000، نزيدو لها 4000 باه نشوفو اذا درنا perte ولا لا لا. Donc واش نقصوا لها؟ نقصوا لها total d'amortissement اللي هو تاع هادي، اللي هو 492 plus 81. ها voilà، منين نجيبوه 492 plus 81؟ Voilà، نهزو ال final، نشوفو ال VNC final، c'est 492 تاع ال réacteur deuxième، ونهزو هنايا c'est 81. هذا واش بقى لي؟ قلت لكم قبيل باه نديرو une reprise ولا هنا ولا نديرو plutôt ماشي reprise، plutôt باه نديرو plus-value لازم يكون عندنا le prix اللي نبيعو به، prix de vente، يكون كثر من la somme تاع هاد les deux. Donc حنا واش نديرو؟ Le prix de vente moins la somme تاع هاد les deux، ونشوفو اذا درنا reprise ولا perte. عطاتنا perte تاع 342 666,67. ها هي، c'est la somme تاع هادو في زوج تاع l'amortissement قلت لكم تاعهم اللي بقى، VNC final réacteur plus VNC final تاع carcasse est égal à هاد le montant. Donc ومن بعد نحكمو، سميناه، سميتو هنا x، من بعد نحكمو باش بعناها moins x moins le prix de vente، يخرج لي moins 342 666,67 اللي هي عندنا une perte. نجيو نسجلوها هنا comme perte، voilà، في la classe 6 عندنا compte 652. هكذا نكونوا خلصنا مع les amortissements. شفنا l'amortissement، شفنا كي نبيعوا l'amortissement par composants، وشفنا كي تكون كاينه perte ولا plus-value ولا كيف هنايا في la vente، وشفنا aussi كي تكون كاين des pertes، des reprises، كيفاه نسجلوهم comptablement.